Ikipe ya Al Hilal ikomeje kugaragaza ko ifite ubushake bw'abakinnyi izajyana mu gikombe cy'isi cy'amaklebe, ifite imbaraga zihambaye ndetse yashoye ifaranga ryinshi kugira ngo ibone abakinnyi kandi beza bo kujyana mu gikombe cy'isi cy'amaklebe no kugira ngo yubake ubwayo. Al Hilal yaciye agahigo ko kuba ari iri no gushaka abakinnyi abantu basanzwe bazwi ko bafite amazina akomeye, kuko iri gushaka witwa Ngolo Kante ubu ngubu tuvugana rwose uri ku isoko unahenze, umufaransa umuhanga cyane w'umumediateur, ndetse n'uwitwa Riyad Mahrez. Ibi rero ibigiyemo izino diri zinjiyemo nyuma yo kuba yarabuze uwitwa Victor Osimhen, yari yizeye yuko rwose agomba kwerekeza muri equipe. Biza kurangira rwose Victor Osimhen ababwiye ati iby'amafaranga mwe mubiretse, ndashaka kubanza gukina umupira hano ku mugabane w'Uburayi, aho bivuga yuko Victor Osimhen agomba kuba yanajya mu kipe ya Manchester United nk'uko amakipe ya hariya cyase n'ibitangazamakuru biri kubitangaza cyane ko n'amakipe ari kugenda agaragaza ko amwifuza cyane. Ari ikipe ya Manchester United ari nayo nawe yumva ashobora kuba yajyamo nk'uko tubikesha itangazamakuru ryariya i Burayi. Ariko ikipe ya Al Hilal ifitiye intego mu gikombe cy'isi cy'amaklebe kuri gushaka abakinnyi bafite amazina akomeye. Ese ikipe mubona hari ibitangaza izakora mu makipe ari azitabira World Club Cup? Reka tubitega amaso. Hagati aho ikipe ya Real Madrid bwa mbere mu bateka ibuza umukinnyi yashakaga. Ubundi bizwi ko iyo ikipe ya Real Madrid yinjiye muri diro birangira nakabaye ariyo yegukanye diro. Manchester ikipe ya Real Madrid twe tuzi ko nyine ikipe yo muri Espagne yatangiye n'uvango ukora zito cyase amatelefone aturutse muri Espagne hamagara umukinnyi hariho hose, yaba ari muri Espagne cyangwa no hirya no hino ukina mu yandi mashampiyona biba byarangiye. Ubwo ndavuga ku ikipe ya Real Madrid cyase na Barcelona. Ariko ikipe ya Arsenal ikoza amateka kuko uwitwa Zubimendi yakabaye rwose yerekeza muri Real Madrid kuko Xabi Alonso yaramwifuzaga cyane nk'umwe mu bantu bafasha Swadiye kugira ngo izabe ifunze bwuma mu ikipe ya Real Madrid, afatanya na Mbappe, afatanya n'abandi bagiye batandukanye ba Vinicius Junior. Ariko byarangiye witwa Zubimendi abwiye bamwe mu bamureberera inyungu ze ba management ye arababwira ati rwose muretse ikipe ya Real Madrid nta ngomba kwerekeza mu ino mukinnyi ikipe ya Real Sociedad yemeje rwose kwerekeza muri Arsenal rwose nk'uko yari yabyumvikanye na bamwe muri Swadiyo muri Arsenal. Uyu mutipe Zubimendi umwaka ushize yakana ikipe ya Liverpool nayo yamwifuzaga ishaka kumukura mu ikipe ya Real Sociedad, aravuga ati we muretse atari umuntu twavuganye. Biravuga ko rwose ikipe ya Arsenal ishobora kwegukana uno musore, ndetse mu minsi iri imbere haraza kubaho medical test kugira ngo barebe niba nyine nta kibazo afite cy'ubuzima, ubundi abe yasinyira ikipe ya Arsenal bidasubirwaho. Yitwa Zubimendi. Hanyuma umukinnyi yitwa Mike Megna nyuma yuko ikipe ya Asemira yanse miliyoni 15 z'amayero kuri no munyezamu Mike Megna, ikipe ya Chelsea yavuze iti mugende iti ntago dushobora kurenza no mafaranga. Ibiganiro byahagaze hagati ya Chelsea ndetse n'ikipe ya Asemira ku mukinnyi cyase ku munyezamu Mike Megna. Ikipe ya Chelsea abenshi barimo bibaza impamvu iri kumwirukaho cyane, no mpamvu idashaka kumutanga amafaranga menshi. Ifite abazama rwose bakaba muri bane isanganwe, ndetse bivuga ko ari nabigiye gukomezanya mu gikombe cy'isi cy'amaklebe cyane yuko rwose ibindi byose iri kubona biri kwanga. Ubu ngubu rwose bari kuvuga ko batarenza miliyoni 15 z'amayero kuri no muzamu usanzwe abarizwa mu ikipe ya Asemira. Rero basanganwe witwa Robert Sanchez, basanganwe witwa Petrovic, rwose basanganwe witwa Jole Jensas ndetse n'uwitwa Mike Pendazi. Aba ni bamwe bazamu basanzwe mu ikipe ya Chelsea. Ikaba rero rwose yamaze kuvuga iti Asemira mu byane rwose bamwanziye miliyoni 15 z'amayero ntago dushobora kuzirenza kuri Mike Megna. Ngayo ngoko ibya Chelsea ndetse na Asemira.
Mbakare gakuru ukwiye kumenya n'amakuru y'imikino ndetse na transfer ku mugabane w'Uburayi kuri Trenova TV nitwa Kim. Witwa Alejandro Garnacho urabizi ko n'umwe mu bakinnyi b'abahanga ariko abana bagiye bagira saison mbi bitewe na bamwe mu batoza nkuko byavuzwe, ariko yazanwe n'uwitwa Erik ten Hag ubu ngubu uri gutoza ikipe ya Bayer Leverkusen nyuma yo gutandukana ikipe ya Manchester United. Ariko ukuntu bimeze amwe mu makipe abiri ariko ivuze no mukinnyi harimo ikipe ya Tottenham mware mwamenye hiyongeyeho ikipe ya Arsenal nayo iri kwifuza Alejandro Garnacho, ariko siyo gusa na makipe abiri mu Bwongereza ariko n'ikipe ya Bayer Leverkusen itozwa n'umundi n'uwa muri wamuzanye cyase watumye amenyekana mu ikipe ya Manchester United n'andi ne Erik ten Hag biravuga ko nayo ishobora kuba imwifuza. Ese Alejandro Garnacho arafatuwe mwanzuro kwekeza muri Arsenal? Ese abakunzi ba Arsenal muramukeneye mu Bwongereza ngo mumugumane Tottenham ufitiye ubushobozi cyangwa siramuzana cyase Bayer Leverkusen? Reka tubitega amaso twa Alejandro Garnacho. Reka bari kukubwira ko yitwa Thomas Frank agomba kwerekeza mu ikipe ya Tottenham rwose agasinya amasezerano nka head coach cyase umutoza mukuru ikipe ya Tottenham nyuma yo gutwara igikombe cya UEFA Europa League rwose barashaka no kwiyubaka mu buryo bukomeye ko squad ikomeye. Thomas Frank gusinya muri Tottenham urabyumva ute? Real Betis irashaka uwitwa Junior Firpo ndetse n'uwitwa Alexis Molemo. Iri kipe rwose isanzwe yigaragaza neza, ariko mu minsi yashize rwose abantu bavuga bati Real Betis ibintu ishaka gukora ni ibiki, ariko genda yigaragaza mu mikino mpuzamahanga ku mugabane w'Iburayi. Ariko nitwirengagize ko nyuma y'igikombe cyatwaye na Portugal itsinze Espagne kuri penalty 5-3 ndetse nyuma yo kunganya ibitego 2 n'andi ni mu mukino wa UEFA National League ikipe ya Portugal yaraserebuye ari kwitwa Cristiano Ronaldo kibamba akaba aratangaje amagambo akomeye. Cristiano Ronaldo rero yatangarije itangazamakuru nyuma y'uno mukino yuko rwose bamubaza nyine aho yumva agomba kwerekeza bigendanye nuko amasezerano ye yari yamaze kurangira mu ikipe Al Nassr. Yavuze ati ngomba kuguma mu ikipe Al Nassr, avuga ati rwose ndasaba gukomera kuba rwose nta kibazo nagira cy'imvune kugira ngo iminsi mike cyangwa se igihe gito nsigaje ndi gukina umupira w'amaguru nzabemeze neza ubundi nkukine nkuryoherwe neza soza umupira kariyeri yanjye meze neza nkuko mbyifuza. Yitwa Cristiano Ronaldo. Akana akakiri gato k'imyaka 16 gakomoka muri Maroc ni free agent guturuka mu ikipe ya Ajax kamaze gusinya amasezerano mu ikipe ya Real Madrid na undi yitwa Abdellah Kazine, akaba ari umwana wo muri Maroc muto rwose w'umuhanga ufite balo ku kirenge. Akaba rero biteganyijwe ko mu kwezi kwa karindwi aribwo ari bugerekeze muri ikipe ya Real Madrid, aho biteganyijwe ko azajya akina mu batoya muri no ekipe ya Real Madrid. Ikipe ya Manchester City nayo yemeje ko rwose witwa Marcus Bettenale yamaze rwose kwerekeza muri no ikipe yasinya amasezerano y'umwaka umwe aturuka mu ikipe ya Chelsea agira kugira ngo azazije kwifashishwa mu ikipe cyase mu ekipe cyase mu mikino izaba nyine ya World Clubs Cup, kabari imikino iteganyijwe mu misi ya vuba cyane. Reka nsoze nkubwira ko ikipe ya Chelsea nayo iri gushaka rwose yitwa Agitens guturuka muri BVB yashyizeho kayabo ka $50 z'amayero kugira ngo yegukane uno musore ukina mu ikipe ya Borussia Dortmund yitwa Boni Agitens. Ese Chelsea ikeneye uno mukinnyi kugira ngo imutangeho n'amafaranga na gutya $50. Nagushimiye cyane, ni Trenova TV network.